Kako i zašto golemite ruski mafijaši dobiva hrvatski pasoši? Hrvatsko državljanstvo i to na različita 3 identiteta dobio poznati ruski mafijaš Semjon Mogiljević koji je kasnije uhapšen u Moskvi. So pomoć na hrvatske tajne službi, na čelo na banka така što se čuva makedonskite devizne rezervi, beše donesen bratot na Slobodan Milošević. U sred rata Hrvati i Srbi za predsjednika uprave Bank Franko Jugoslav u Parizu postavljaju sada pokojnog Boru Miloševića, brata Slobodana Miloševića. Albanskите klanovi od Kosovo i Makedonija pod patronat na hrvatske tajne službi učestvovalo krađbata i švercot na srebrото od rudnika Dvotrepča. Tu su bili upetljani uglavnom hrvatski albanski klanovi koji su to preprodavali dalje. Podosna su tije pari beše finansirano formiranjето na UČK. Ti ljudi kasnije bili visoki oficiri OVK. Klanot Osmani je danas najmoknut mafijaški klan na Balkanot. Najmoćniji klan koji kontrolira najveći dio švercerskih operacija droge, ljudi, oružja preko Kosova. Od centar, ponedeljnik 22 časova.